You are good to go now. Hi, ég heiti Ólöf Helga Gunnarsdóttir og ég frá Reykjavík á Íslandi. Það sem best að vita Íslendinga við erum mjög kaldhæðin, lang, bara eiginlega oftast og allir þekkt kaldhæði. Og menningar eru þetta mjög mikilvæg í heiminum í dag. Og Íslendingar eru geðveikir. Beautiful. Thank you.